Mersin'in en huzurlu kafelerinden birisine geldim. Atlantik Kafe'yi huzurlu yapan şey bulunduğu bölgenin tek kafesi. Geniş menüsündeki kahve, çay çeşitleri ve tatlı seçenekleri oldukça fazla. Fiyat olarak da herkese hitap edecek şekilde. Günün her saatinde buraya gelerek ders çalışabilir, kahve molası verebilir, hatta kitap bile okuyabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye etmek için kar küreleri, termoslar, anahtarlıklar gibi birçok hediye seçenekleri mevcut. Ayrıca bu kafede doğum günleri gibi etkinliklerinizi yapabilirsiniz. Kısacası Atlantik Kafe'yi listenize eklemek için birçok seçenek var. Detaylar açıklamada.